Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku Aji pai ka Rengat, tibo di Rengat minum kopi. Jawaban salam kurang sumangaik, ambo ulang sakali lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pantun sakali lai, pantun manjang se mah. Dek kurang sumangaik je baru. Lai adih tu. Ngaji wak lai. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una, wanfa'na bima 'allamtana, wa zidna 'ilman nafi'a. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us syahwat, fasawfa yalqauna ghayya. Sadaqallahul azim. Bapak dan ibu-ibu, hadirin dan hadirat jamaah rahimakumullah. Ketika ada seorang sahabat yang baru masuk Islam, namonyo Mu'allaf, tantu agamo lun kuaik lai doh kan. Baru dibujuk-bujuk baagamo. A keceknyo ka Nabi, "Ya Rasulullah, di ambo lun talok bayar zakat lai doh kan. Lun bisa ambo bazakat lai doh," keceknyo. Nabi diam sajo. Aniang sajo nyo. Antap-antap sajo nyo. Antok-antok, ya kan. Lalu sahabat itu ngecek ka Nabi baliak, "Lun talok di ambo puaso lai, ya Rasul." Diam se Nabi. Angguak-angguak se liau. Tu nan katigonyo kecekan, "Lun talok di ambo lai salat lai, ya Rasul," nyo. Baru ketika nyo sabuik nan katigo ko, Nabi awak berkomentar, "La khaira fi dinin la salata lah." Kok adolah aturan agamo, satu agamo yang mambuek aturan, yang dalam agamo tu ndak ado pelaksanaan ibadah salat, ndak ado nilai baiaknyo di agamo tu. Maka agama manapun di dunia, Bapak dan Ibu-ibu, yang disebut agama perintah, yang di situ ado perintah dan larangan dari Allah, mako ado kewajiban salat. Mako tidak ada alasan di urang maninggalkan ibadah salat. Iko buah yang kata Buya, ketua panitia tadi, bahwa buah dari peringatan Isra dan Mi'raj itu adalah terlaksananya di awak lakukan ibadah salat. Karano urang yang buliah ndak salat tu tigo urang sajo nyo, Bapak. Tigo urang, tiga kelompok manusia yang buliah ndak salat kan. Diko ado urang salingkuang atok di rumah wak ndak salat, kecekan ka inyo, nan ma nan katuju. Sia nan tigo tu padusi sadang datang bulan. Pi kok lai enek-enek lah tuo ndak sumbayang nyo, bulan a nan tibo dinyo lai kan. Kadang ado lah tuo nyo ndak jo sumbayang doh. Bulan a nan tibo lai, lah abih bulan kan. Kan ado enek-enek, kadang-kadang urang nan baralek, inyo ntak sumbayang. Iyo nyak yo? Di Malalak lai model tu umpak dek ambo. Pi Pandan Gadang ndak ado doh tu. Lai ciek-ciek ya. Ngaku. Urang kasanangan, awak masuak narako, barang dia nyo tu. Bang, ko ndak sumbayang? Wah, sibuk dapua. Manga urusan awak? Satu padusi datang bulan. Duo, anak-anak sampai nyo akil balik. Katigo, urang gilo sampai siaik kan. Di ko ado minantu ndak sumbayang di rumah. Kecek ustad, urang batigo se ndak buliah nyo sumbayang sutan, ya. Satu, padusi datang bulan, sutan laki-laki. Duo, anak-anak sampai gadang, sunguik lah mulai putiah. Tu pilihan katigonyo ko. Tapi yakin ambo, sutan Pandan Gadang ndak ado ndak sumbayang. Tapi sutan di nan lain, banyak ndak sumbayang. Karano sutan kalau ndak sumbayang, tuka se E-nyo jo U, U-nyo jo E. Barubah manjadi a nyo tu. Setan. Nah. Nyo ampia nyo cek U, cek su, cek se. Bapak dan ibu-ibu hadirin berbahagia. Di anak-anak mudo kini, lah lungga dinyo kewajiban salat ko. Sakali ambo maisi pangajian di salah satu SMK di Bukittinggi, mau ujian nasional dulu kan. Ampia 100 anak murid itu, hadir amak-amak jo apak-apaknyo. Sudah ngaji panjang, ambo tanyo ka inyo, "Sia nan sahari nangko?" Ah, salat subuah tadi. "Sia nan pagi tadi, nan lai sumbayang subuah?" Dari ampia 100 tu apak-apak, ndak sampai 20 urang nan manunjuak tu. Ambo papanjang saketek lai. Sia nan saminggu ko nan tak tingga salat? Kalau haid tidak dietong, sia nan saminggu ko ndak tingga salat? Ndak sampai 10 lai doh. Ambo papanjang saketek lai. Sia nan sabulan ko nan tak pernah tingga salat? Surang se manunjuaknyo kan. Baitulah kondisi umat hari kini. Mereka merasa tidak, merasa berdosa meninggalkan ibadah salat. Samantaro, Bapak dan Ibu-ibu hadirin berbahagia, iko tonggak tuo di awak kalau baagamo. Kini, kalau dulu kan, kalau suraunyo surau kayu kan pakai tonggak tuo di tangah. Inyak yo? Kalau surau Tesuak ko, kan ado tonggak gadang di tangah tu, ah. Itu tonggak tuonyo, as-salatu imaduddin. Salat tu tonggak tuonyo agamo. Kalau nyo tagak ibadah salat, tagak agamo. Tapi kalau nyo runtuah, ndak nyo tagakkan ibadah salat, samo jo maruntuah agamo kan. Bapak dan ibu-ibu hadirin berbahagia, tidak usah dulu yang jauh-jauh. Ketika pengajian satu daerah di Kabupaten Agam, 5 jam ka situ, ibu-ibu, kok tu jalannyo masih buruak. Jadi, pengajian barangkek sudah hampir jam 3 siko, tibo di perjalanan masuak daerah tu, magrib kan. Masuaklah ka musajik tu, Bapak. Nampak dalam musajik, duo kali musajik, Musajik Al-Ikhlas ko gadangnyo. Nampak dalam musajik lampu, model siko ko, lampu ketek se nan iduik kan. Tanyo ambo ka inyiak tu. Kami lai balimo tibo. Lah salat, Nyiak? Lah, Nyiak. Jo sia salat tadi? Ambo azan, ambo kamaik, ambo imam, ambo maaminkan, ambo makmum, ambo mandoa, ambo maaminkan. Ko salat mugarik, ndak salat subuah doh. Pi Pandan Gadang tantu rami-rami urang ka surau tu. Yakin ambo tu. Iko se panuah surau kan. Ha, panuah. Tapaso Buya Iqbal malenggekan bisuak ko. Kok ndak malubangi ka bawah kan. Ya. Di bawah lantai agak WC. MDA, MDA. Kalau panuah tabaso Buya Iqbal malah mampagadang ko. Oh, ko lah pagadang, baliak. Oh, ya, alhamdulillah. Tapi, bapak dan ibu-ibu, ibo ati awak kan. Cubo bayangkan kalau inyiak tu maningga. Tu bakunci surau lai tu. Satu-satunyo baliau yang salat, itu salat magrib, bukan salat subuh. Bukan salat zuhur, mungkin banyak urang di sawah. Iko salat subuh, salat mugarib. Itu adonyo di Agam, bapak dan ibu-ibu, di kampuang awak. Nan ibo awak sampai hari kini, ketika ambo terjun ka masyarakaik, ado ciek nagari di Kabupaten Agam ko, ndak ciek jo musajik jo musala ado urang sumbayang subuah berjamaah. Betapa lungganyo di urang agamo kini, apak-apak dan ibu-ibu. Ternyata dalam Al-Quran ada limo model umat Islam dalam memaknai salat dalam hidupnya. Mudah-mudahan tabao di awak nangko, bapak dan ibu-ibu, karano memang awak ka dunia ko sadang marantau, mambuek dan mancari bekal sabanyak-banyaknyo. Sia nan ka maisi ko, ko anak-anak awak kini. Cubo Ustaz tanyo di nan laki-laki ko sia. Sia nan sahari ko, nan tak tingga salatnyo limo kali sahari samalam? Cubo nunjuak. Nan lai salat limo kali sahari samalam. Ha. Ha. Wah, ko saketek. Kalau satangah tunjuaknyo ragu, satangah sumbayang. Ha, cubo tinggi-tinggi. Ha, ya kan. Ha, ya kan. Ha, ya kan. Alhamdulillah. Ustaz papanjang di, sia nan saminggu ko ndak pernah tinggal salat. Alah, jan urang liek, ha, tinggi-tinggi nunjuak. Alhamdulillah, ampia sadonyo lai salat kan. Banggalah ibu-ibu, apak-apak dan amak-amak. Ketika awak pulang kampuang bisuak ka akhirat, singgah sabanta awak dalam alam barzakh. Sabantanyo tu bilo sampai kiamaik, sampai dibangkitkan. Manga urang di alam barzakh tu, bapak dan ibu-ibu, mananti karajo urang. A, nan dinanti urang duo sajonyo. Satu mananti bilo kiamaik ka tibo. Duo mananti kiriman urang iduik ka inyo yang sedang berada di alam barzakh. Ka sia awak ka mangadu, HP ndak bisa dipakai lai doh kan. Telepon ndak bisa disambuangkan lai doh. Kan kecek urang kalau bamimpi amak jo awak, tandonyo amak sadang mintak didoakan. Pernah amak danga model tu? Ndak pernah doh. Sabanta ko ambo sampaikan sakuwaik tu, ha, ndak tadanga. Ya kan? Ado urang manyabuik model tu di awak tadanga kuwaik. Kalau mimpi wak jo urang gaek awak, tandonyo urang gaek mintak didoakan. Lai pernah mamak tadanga tu? Lai, baru lai. Baru lai kan. Kalaulah benar urang iduik bisa mangirim pasan urang maningga, bisa mangirim pasan ka urang iduik, yakin awak satiok malam mamak awak bamimpi jo awak kan. Tapi kadang-kadang indak sakali satahun, duo kali satahun, paliang lamo anam kali satahun awak mimpinyo. Karena awak yakin sayakin-yakinnyo, orang berada di alam barzakh, inyo menyesal dan ingin baliak ka dunia kan. Bapak dan Ibu-ibu hadirin berbahagia, Nabi awak bisa maliek nan tak nampak di awak. Susah Nabi tamanuang kan. Tanyo sahabat kaliau, "Apa yang engkau manuangkan, ya Rasul? A nan nampak di engkau?" A, kecek Nabi awak, "Ambo nampak malaikat sadang manyiksa orang di alam barzakh." Tapi malaikat ko kutiko nyo siksa, barantinyo sabanta. A, kecek urang nan disiksa ko, apak-apak dan ibu-ibu, taruihlah, baa ko baranti manyiksa. Baa ko ndak taruih ambo baazab doh, kecek liau. Apa kecek Nabi awak? Malaikat manyampaikan, Anakmu yang masih hidup di dunia membacakan doa supaya engkau diampuni Allah. Di kini dibuek di Buya Iqbal sikola untuak maapa Quran. Jan sampai banyak lo cimenenyo di amai-amai. Uang sikola ndak amuah mambayia, kok mambayia. Atau diundang goro ndak amuah datang. Itu nan ka manolong di awak, ibu-ibu. Sementara bapak dan ibu-ibu, kalau sikola umum, sikola nan lain awak kaja, banyak urang manyasa, bapak dan ibu-ibu. Manyasa nyo manyikolakan anak kan. Seorang pejabat di daerah Jawa, Jawa Barat atau Jawa Timur, pokoknya di Jawa lah. Bapak dan ibu-ibu, suatu saat, karena beliau seorang dosen, nyo lakukan penelitian. A yang nyo teliti, baa supayo anak ko bisa sukses dalam pendidikan dan mencapai karir kan. Anaknyo batigo, ibu-ibu. Sagalo dayo dan upayonyo, nyo panuahi sadonyo. Pokoknyo anaknyo cadiak, anaknyo sukses, anaknyo jadi urang. Tanyato nan tigo ko betul sasampai keinginannyo. Pertamo, anak pertamo bekerja di luar negeri, perusahaan luar negeri. Anak kaduo bekerja perusahaan luar negeri yang ada di Indonesia. Anak katigo sedang magang di lembaga internasional yang ada di Indonesia, di Indonesia bagian barat. Mamak dan apak-apak, kalau dietong pitih, sambil basiwa senyo pitih kaluanyo kan. Tapi ketika amaknyo, ibu dari anak ko sakit, nelponlah apaknyo, "Nak, amak kalian sadang sakik. Nyo ingin bana basobok jo kalian. Pulanglah agak sabanta." A jawaban anak nan partamo, "Maaf, Pak, ndak dapek izin dari perusahaan. Bara pitih paralu ambo transferkan." Tanyo anak kaduo mode tu pulo, "Ndak dapek izin doh, Pak. Bara paralu biaya, kalau paralu bao kalua nagari, ambo kaluakan pitih kan." Sampai anak katigo dek sadang magang mode itu pulo kan. Bapak dan ibu-ibu, sampai akhirnya ibunya meninggal dunia. Kutiko amaknyo meninggal dunia, samo jawabannyo, ndak bisa pulang doh kan. Tabujua amaknyo di apo, di rumah, ka dikubuakan lai. Dipanggia pulang gak sabanta, maliek anak, maliek amak yang ka dikubuakan, ka dimandikan. Apa jawaban anaknyo? Ndak dapat pulang. Ndak dapek izin pulang kampuang. Iko kalau anak dididik kapalonyo sajo, nyo jadi urang di dunia, dapek mengejar semua keinginan di dunia, tapi agamo ndak ado dinyo. Ndak ado nan bisa awak panggakkan, bapak dan ibu-ibu. Apalagi anak, bila mana mereka tidak mampu menjaga ibadah salat. Kalau anak-anak awak takuik nyo maninggakan salat, yakin awak, bapak dan ibu-ibu, nyo takuik lo mangarajokan nan salah. Karena secara hakikat, orang menegakkan ibadah salat, kalau tagak salat dalam hidupnya, mereka akan terjauh dari perbuatan keji dan mungkar. Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Itu satu, Bapak dan Ibu-ibu hadirin dan hadirat jamaah rahimakumullah. Berapa kali ambo lakukan penelitian tugas sebagai seorang tenaga pendidik di IAIN, pai ambo ka Panti Jompo sekali. A yang ambo cari, amak-amak, meneliti lai jo ndak hubungan antaro urang tuo nan lah di dalam dengan anak nan maantakan urang tuo ka panti jompo. Tu sabab cari cieknyo. Waktu tu ambo penelitian ka Batusangka. Jadi, Bapak dan Ibu-ibu, di panti jompo tu hanya kapasitas isinyo tu 150 urang. Waktu itu ambo tanyoan, lai ado jo nan lapang dari 150 ko? A jawabannyo, kini, Pak, ndak tamuek-tamuek urang ka panti jompo doh. Isinyo 150, urang nan ka masuak lah labiah 200 kan. Nan 151 sampai 200 sakian, itu daftar tunggu mode urang pai haji kan. Pakai daftar tunggu kan. Ha, bahayonyo ni. Kalau nan di dalam ko lah mati, atau dijapuik keluarga, atau hilangnyo, baru masuak 151. Ah, anekdot pegawai di dalam, Bapak dan Ibu-ibu. Kadang-kadang nan di dalam ko ndak mati-mati jo doh. Nan di lua lah mati taruih kan. Nah. Nan di dalam ko ndak mati-matinyo doh kan. Ah, nan di lua nan ka masuak ko lah mati taruih kan. Kutiko kalua mati surang telepon, "Pak, ko bisa masuak lah mati surang?" Ah, jawaban keluarganyo, "Eh, lah 6 bulan yang silam mati," je. Tu tandonyo kini lah hilang awak raso baransanak, raso bakeluarga. Ndak cocok panti jompo di ranah Minang. Karano awak ado basuku, ado bakeluarga, tapi itu terjadi di Minangkabau. Kini beberapa tempat, maksud Bukittinggi, ado panti jompo mandiri yang tidak dibayar pemerintah. Tandonyo tidak cukup dua panti jompo menampung urang tuo yang terbuang, yang dicampakkan oleh anaknya di saat nyo butuh kasih sayang. Kasih. Eh, kicam untuak muka duo ni, ndak, ciek. Ciek lai. Yang putiah lai, yang putiah biaso. Baik, Bapak dan Ibu-ibu hadirin berbahagia. Ah, ambo tanyoan ka amak-amak tu. Nan ma nan lamak di enek, tingga di siko, pado tingga di rumah? Jawaban pertamanyo, lamak lah di siko cucunyo. Karano di siko makan awak paliang kurang kecek liau, samba, apa, goreng tempe, goreng tahu, goreng talua, dendeng, pokoknyo nan lamak men sadonyo. Lai urang Padang Gadang namuah buantan ka surang, lamak-lamak men nan sambanyo, lai amuah. Indak. Ndak sobok ka samba lado inan doh, cok ubi ndak sobok doh kan. Samba lamak-lamak sanyo. Nan paliang kurang goreng tempe, goreng tahu. Acok basobok ayam, dendeng, randang. Pokok nan lamak-lamak lah karano dibiayai negara. Lamak di siko cucunyo. Karano awak di siko karajo awak baibadaik menyo, dan di sampiang tu awak bisa makan lamak. Tu ambo tanyo pertanyaan kedua. Nan ma nan lamak di enek tingga di siko, makan lamak-lamak, tapi tingga jo cucu, jo anak, jo minantu, makan pucuak ubi samba lado sambiang bagalak-galak je. Baru tidak bisa nyo jawab, manangis sajadi-jadinyo enek tu kan. Tandonyo jawaban pertama tu tidak benar dari di hatinyo. Jawaban kaduo lah yang benar, bahwa nyo ndak sanang tingga di sinan. Co tanyo ka awak nan tuo-tuo nan lah 60 taun ka ateh, ndak ado gai harapan di awak nan lain apo-apo, kecuali awak disayang di anak, di cucu kan. Kan iyo mode tu. Dibalian lah enek-enek nan lah ompong nan umua 70 taun, dibalian ka nyo baju songket 5 juta, maleh jo nyo makai kan. Iyo kan? Dibaonyo raun-raun ka Jam Gadang, baselfie nyo sinan, ndak gai sanang nyo doh kan. Kecuali urang tuo zaman now kan. Kini kan banyak urang tuo zaman now. Oh, pernah mangaji ka Kamang tu, ibu-ibu, lah 60 taun umuanyo, kato tagak men ndak luruih ka lah gaek tu. Ha. Lah tinggi sabalah badannyo. Alah ndak luruih tagaknyo, tapi baju sampik sarawa ketat kan. Jilbab baputa-puta, gincu taba kan. Alah. Awak nan gali magak dinyo kan. Tapi tu urang gaek zaman now. Tu ndak ado Padang Gadang tu kan. Mah ado mode tu kan. Tapi di nan lain ado mode tu ampak di ambo kan. Pai ngaji ka Kamang. Dek bangih bakaluan HP kan. Awas, tiok ngaji ambo tampakannyo. Ka mamoto lampu ijau kan. Alah, ndak jadi. Niat ndak elok gati. Ah, ndak jadi tapoto tu. Kalau tapoto tiok mangaji, ambo tampakan ko urang gaek kurang, yo, urang gaek nan tak tahu diuntuang dah lah harus maningga, pangananyo ka dunia je kan. Pindah urang siko, urang siko elok-elok. Alhamdulillah. Kenapa kok bisa? Kenapa kok banyak urang tuo yang tacampak? Karano anaknyo dak baagamo. Karano anaknyo tidak beragama. Agama modal awalnya adalah ibadah salat. Maka diingekkan oleh Allah, orang-orang yang ndak melakukan ibadah salat, tampaik tingganyo besok di naraka sakar. Fi jannati yatasaalun, dua orang bertanya, berdiskusi dalam surga. Anil mujrimin, tentang nasib orang berdosa. Allah tidak sebut anil kafirin, anil munafikin, tapi kalimatnya anil mujrimin, tentang nasib orang-orang berdosa. Iya, memang penafsiran para mufassir maksudnya orang kafir. Iya, maksudnya adalah orang-orang munafik. Tapi Allah sebutkan dua orang di sorga saling berdiskusi nasib seseorang yang pelaku dosa di dunia. Urang Pandang Gadang baduo nyo batanyokan. Ado kawannyo samo SMP dulu. Tu urang Malalak jauah di sinan. "Eh, si anu tu ndak ado nampak di awak di sarugo, kama lah nyo kini, eh?" "Wak cari nyo lah," kecek urang Pandang Gadang, "nan dalam sarugo kaduonyo ko." Cari-cari kian kamari, nampak kironyo di narako sakar. Batanyolah urang Pandang Gadang ko, "Ma salakakum fi sakar?" Awak dulu samo SMP, samo sapaguruan. Baa mangko di narako sakar ko jadinyo? Apa jawaban orang yang di neraka sakar? Qalu, "Lam naku minal musallin." Ambo di dunia, iyo ndak salat taisuak doh. Jilbab lai luruih, tapi ndak ado sumbayang doh. Ambo lai kian kamari, manutup aurat, tapi kotiko di dunia ambo ndak salat doh. Dikok lai lah urang Sungai Tanang, ndak namuahnyo salat doh. Urang azan subuah jam 5 lewat saketek, nyo jago jam 7.30. Urang jaleh salat, nyo pai kama-kama. Bukittinggi, ibu, pengajian paguyuban, sudah ambo mangaji. Model-model ibu-ibu ko, duduak-duduak minum-minum model ko. Manangih surang ka muko. Manangih ibu-ibu surang. Ah, kecek ibu ko, "Ustaz, umua suami ambo, umua ambo lah 46 tahun," kecek liau waktu itu. "Umua suami ambo 51 tahun." Ah, kecek ibu ko, kecek liau, "Salamo ko ambo bakaluarga, alun pernah ambo maliek sakali lalu sajo suami ambo mangarjakan salat," keceknyo. Tanyato di Bukittinggi ko juo, kampuang wak, lai urang sampai kini ndak namuah mangarajokan salat. Kenapa kok bisa, Bapak dan Ibu-ibu? Karena memang dorongan setan luar biasa agar kito meninggalkan ibadah salat. Agamo ko tagak disebabkan karano limo tiang tonggak nan kuaik, tapi tonggak tuonyo adalah ibadah salat. Maka dari itu, Bapak dan Ibu-ibu, bagi awak laki-laki, ndak ado alasan di awak maninggalkan ibadah salat. Bilo se, bilo se di awak, andaikan sajak kini ndak ado awak maninggalkan ibadah salat, berarti sukses awak memperingati Isra dan Mi'raj. Sajak hari kini tekadkan ka diri awak, ambo ndak kan pernah maninggakan salat lai doh. Karano partamo dipareso bisuak adalah ibadah salat awak. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati. Partamo dipareso, urang Padang Gadang panggia ciek-ciek. Tibo di awak pareso salatnyo kecek. Ketika ibadah salatnya nyo tegakkan, ketika ibadah salatnyo sempurna, Bapak dan Ibu-ibu, maka akan mengikuti nan lain kan. Tapi kalau ternyata ibadah salatnya tidak sempurna, panjang urusannya kan. Maka itu, Bapak dan Ibu-ibu, jangan pernah tinggalkan ibadah salat. Kok kini nangko anak, suami awak agak maleh salat, kaka lalok payahnyo jago subuah, weh. Ha, kaka lalok buek janji jo nyo. Ha, kalau di kampuang, panggia suami ko anyo kan, nyo. Panggia uda ko malu, panggia sambuik namo, panggia ganjia. Kalau di kampuang kami, panggia nyo ka suami. Siko apak samo ndak? Ndak, ya. Ha, uda lah misalkan. Kecek ka uda awak, Da, Awak komitmen, ya, jago sumbayang subuah. Ya. Ha, buek janji jo baliau. Sia nan tak amuah sumbayang subuah, disiram jo aia, ya. Tapi janji dulu buek. Kalau ndak, malayang kakinyo beko. Wah, panjang urusannyo. Buek janji jo nyo baduo, harus jago sumbayang subuah. Kok ndak buek janji ciek lai, sia nan tak amuah jago sumbayang subuah, ditalkinkan ka talingonyo, ya. Di tak amuah jago sumbayang subuah, urang lah ngaji-ngaji, lah sumbayang ulam pia urang azan, ambuihkan talingo, sia nan tak amuah jago sumbayang subuah, bacokan ka talingonyo, "La ilaha illallah." Kalau takuiknyo mati, manggadugahnyo tadi. Ha. Tapi kok dibaconyo, "La ilaha illallah," matinyo, masuak sarugo. Ha, urang elok. Bara gadang palo ibu-ibu tu. Ya kan? Baconyo dek payah juo, "La ilaha illallah." Cungkol dalam filem ko, matinyo. Alah, masuak sarugo suami tu kan. Ya kan? Tapi kok takuiknyo mati, manggadugahnyo tu. Cubolah beko, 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 weh. Jan ka uda awak, awak janji ko da yo, kaji awak tadi ko, ya. Ha, sia nan tak amuah jago sumbayang subuah, talkinkan, ambuihkan ka talingonyo. La ilaha illallah. Yakin ambo, bi takuik mati sadolah. Manggadogah jago tu ibu-ibu kan. Capek jagonyo tu kan. Iya. Karena Bapak dan Ibu, suara azan memanggil awak, memanggil kita untuk bisa beribadah kepada Allah. Bukankah Bapak dan Ibu, suara azan suara yang sangat mulia? Jadi, sado yang berkaitan dengan salat mulia sadoalahnyo. Berjamaahnya mulia, sunatnya mulia, apalagi azannya mulia. Jadi, ketika azan dilantunkan, Bapak dan Ibu, mode di kampuang awak ko, mako sanang hati awak mandanga urang azan. Wak jawab, Bapak dan Ibu-ibu, kalimat azan itu. Bagi orang-orang kafir hari kini, yang mereka mayoritas di daerah itu, tapi ado musajik ciek jo duo, ado urang azan subuah. Jadi alarm dinyo nyo pai karajo kan. Luar biasa azan kan. Ko ado lo urang ngecek azan samo jo suaro wau-wau kan. Kan andia namo tu kan. Sarancak tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, basamoan jo suaro wau-wau kan. Kan ganjia-ganjia se urang kini ko kan. Lai tahu ibu-ibu urang itu? Lai. Ndak tahu ibu-ibu tu? Terisolir rame wak tu. Saiboh tu urang. Lai tahu urangnyo yo? Ah, iyalah kan. Urang sia, urang sia, ya. Iyalah. Tapi itu yang nyo sambuik. Padahal dalam Al-Quran, Bapak, ada orang yang disamakan dengan Allah, dengan wau-wau, karakternya adalah orang-orang yang jadi budak dunia. Allah sebutkan dalam Quran surat ke-7, Al-A'raf, "Famathaluhu kamathalil kalbi, in tahmil alaihi yalhath, au tatrukhu yalhath." Sia urangnyo? Urang yang jadi budak dunia dan orang-orang yang jadi budak hawa napasu. Mudah-mudahan mulai hari kini, bapak dan ibu-ibu, jangan pernah awak tinggalkan ibadah salat. Tak ado alasan di awak. Ado beberapa anak ustaz tadi yang ndak sato manunjuak tadi. Mulai hari kini, tak boleh lai maninggakan salat. Ya. Cubo ustaz tanyo, sia nan bacito-cito jadi pauni narako, cubo nunjuak. Nunjuaklah ka surang. Mano tahu talalok nunjuak sajo kan. Nah, lai ado nunjuak. Ha. Sia nan ingin bacito-cito jadi pauni sarugo, cubo nunjuak. Ha. Ha, lai sadonyo kan, alhamdulillah. Oh, luar biasa. Kalau apak-apak ndak perlu ditanyo tu kan, masalahnyo lo sumbayang sadolahnyo kan. Maka itu, bapak dan ibu-ibu, jangan pernah ditinggalkan. Karena tidak ada yang bisa menolong awak kecuali diri kito sorang. A nan bisa nolong awak sorang. Ketika awak besok berada dalam kesulitan, tidak ada yang bisa menolong. Ya, tidak ada yang bisa nolong. "Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yaumun la bai'un fihi wala khullatun wala syafa'atun." Jadi, tidak ada lagi yang bisa tolong-menolong. Tidak ada lagi bisa bantu-membantu, kecuali awak membantu diri kito sorang. Besok, Bapak dan Ibu-ibu, di padang mahsyar, seorang laki-laki menangis, ketemu dengan seorang perempuan, kan. "Ah," kecek padusi ko, "lai kenal engkau jo ambo? Lai kenal engkau jo ambo?" Ah, jawaban padusi ko, "Lai, engkau adalah suami saya di dunia." Jadi, besok ibu-ibu ketemu dengan suami, dengan suami. Tanyonyo ka awak, "Lai kenal?" "Lai, engkau adalah suami saya di dunia." Ah, kecek laki-laki ko, "Bagilah sebahagian amalmu ke saya, supaya derajat saya lebih tinggi dari sekarang. Supaya derajat ambo lebih tinggi kini." Apa jawaban perempuan tu? "Ndak bisa. Kecuali Allah mengizinkan, saya bisa membagi amal. Tapi secara prinsip, ndak bisa dibagi-bagi amalan ko ka sia-sia, kecuali awak nan mambuek di dunia." Bila mana orang sudah meninggalkan ibadah salat, sudah senangnyo tidak melakukan ibadah salat, mako, bapak dan ibu-ibu, agamo, ajaran agamo nan lain akan mudahnyo tinggakan. Akan mudahnyo abaikan. Karena ikolah ibadah yang paliang acok sobok jo awak. Sakayo-kayonyo urang Pandang Gadang, sakali saumua iduik wajib pai hajikan. Kok kaduo dikarajokannyo, katigo ndak wajibnyo mangarajokan lai. Sakayo-kayo urang Pandang Gadang, sabanyak-banyak pitihnyo, bapak dan ibu-ibu, sakali satahunnyo wajib bazakat. Kumpuakan pitih, kironyo saminggu ka kambayia zakat, tapanggang sadoalahnyo. Ndak di bazakat. Kenapa? Karena masonyo tu alun tibonyo bayia zakat, wajib bayia zakat. Sataat-taat awak, wajib sabulan-bulan Ramadan, sakali satahun awak malakukan ibadah puaso. Samantaro ibadah salat limo kali sahari samalam, iko adalah keringanan yang Allah barikan ka kito, hanyo limo kali sahari samalam. Cubo bayangkan kalau 50 kali, mungkin lun talakik wak duduak lai di lapau, alah tibo lo sumbayang ciek lai kan. Wakatu hanya 24 jam sahari samalam. Salat 50 kali sahari samalam. Kan tiok satangah jam tu kan. Mulai assalamualaikum, assalamualaikum, mota sabanta, abang lo baliak je kan. Sadang di sawah, baru ka makai baju, baru, alah abang lo baliak kan. Kalualah kalimaik di urang awak, "Garin ko abang ka abang, main karajonyo ko." Kini se, limo kalinyo sumbayang, abangnyo garin kan. "Alah, garin abang ka abang, main karajonyo." Apo lai kalau lah 50 kali awak kewajiban salat diwajibkan ka awak, lah jaleh itu kaluanyo urang ko. Ndak ado karajo garin ko salin abang ko. Maka itu, Bapak dan Ibu-ibu hadirin berbahagia, mari kito nikmati nikmat yang Allah berikan ka awak, sahinggo diizinkan kito basobok jo inyo secara khusus. Salat limo kali sahari samalam, karano sadang wak salat sama dengan sadang mangecek jo Allah. Idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala hamadani abdi. Kalau hambaku baco alhamdulillahi rabbil alamin dalam salat, dijawab di Allah langsung, "Hambaku manyanjungku." Maknanyo, Bapak, sampai salam, Bapak dan Ibu-ibu, sadoalahnyo dijawab di Allah kan. Makonyo ndak buliah awak salat capek-capek tu. Ambo pernah tarawih sakali, ibu-ibu, salat di sabuah musajik, ambo ndak tahu sumbayang tu pangajian, apo namonyo, salat tarawihnyo ko 21 kan. Ngajinyo jam 8.30 lo mulai salat Isya. Sudah salat Isya, lah lewat jam 9. Awak dek mangaji partamo balapia lo 45 minik kan. Lah ampia jam 10 salasai kan. Tu baru tarawih kan. Kironyo salatnyo 21, ibu-ibu. Banyak apak-apak nampak di sampiang ambo ko, bypass sajo, ibu-ibu. Pas tagak, ndak ado pakai rukuak, langsuang main sujuik ka bawah kan. Karano kalau nyo tagak, urang lah duduak kan. Pas tagaknyo langsuang main tibo di bawah. Ndak talakik duduak doh, langsuang lo tagak baliak kan. Tibo main tagak, urang lah sujuik lo baliak kan. Ah, itu main karajonyo. Apolagi kalau ranggaik-ranggaik nan lah tuo-tuo, pinggang nan lah masalah, sudah sumbayang tu bauruik laki bini beko di rumah. Tagak mah baru, sampiang mah urang tuo. Alah, nyo. Ambo sanan mairiang ni, ibu, ndak takaja dek ambo tu. Takaja dek kan. Apo lai nan tuo-tuo mode ko kan. Alah, ibonyo aih je kan. Paranggaik tu kan, patagaknyo rukuak kan, turun ka bawah langsuang kan. Tibo di bawah, ndak ado duduak, panganyo ka duduak, duduak antaro duo sujuik. Mulai se manggarik baru lah, tagak lo baliak kan. Tibo main di ateh, urang lah sujuik lo baliak kan. Salat manga namonyo bagaluik-galuik gogoahnyo. Tapi itu dikarajoan urang kini. Ah, tapi di awak tu ndak ado siko doh. Cek bananyo nan samo mantunyo lai kan. Ah, ya kan? Dia lo malah banyak-banyak. Labiah dari tu karajoan lah kan. Kanu ibadah malam. Tapi perhatikan tata caranya. Ibadahlah dengan benar. Karano memang, Bapak dan Ibu-ibu, itu syariat agamo.